Ayo, ufuna samba sonke. Haya sambe sonke, ungcono sambe sonke la uyobona ukuthi kunjani. Ngizafika ngisithi mina ngikhaya. Uyathi kusemlindelweni. Mahlalela sambe sonke. Nasoze ngikwanisa ukuhamba ngedwa. Angizofika ubatshela ukuthi kusechechi. Kungenzeka phela engxenye babuzile abanye abantu esikhonza lawo abakwazi. Kanti wena ichechi siphumile. Siphumile ngeke ngahlangana laba abantu. Nake ngihambe ngedwa sibili ngiyasaba. Shwana sami hamba. Sambe sonke kwenza ukuthi ufike ubone ukuthi into zimi njani khona ngale. Nxa kuyikuthi kungayenzi indlela emphenduke lawo into sizohlala kwakho khona. Uzohlala ngapha. Kwakho khona apha. Kanani ngathi ngifuna ukuthatha ongaqeda kahle. Namhla kwenzi ngihambe ngedwa sibili. Asambe sonke sibili mina ngiyesaba nje. Ngiyabatshela ngithi nomalume. Right ngizokuza uchiye isikhojo. Asambe mahlalela sambe sonke. Ngikuchiye nga, ngiyakuchiya ngapha sivumela ngiyakuchiya. Asambe ora sizabona sesiphambili asambe. Wena ufuna ngikuchiya. Ngifuna uhambe lami kodwa siyabona phambili asambe lesikhathi sesihambile phela. Asambe. Asambe, lalela ngizenza njani sithando sami. Asivumelane la. Ngizakushiya isikhojo. Asambe alright. Asambe kodwa mina ngifuna uhambe. Khathi kunobani apha ngini? Umalume bakhona lo malumekazi. Ushithi bangakuchaya. Vela basuze bezwisisa asambe. Asambe sonke. Awuthiyakala le ntombazane madoda ithi bayitshalise kanzima. Ake limbuzele kubabezala wami, ake ngoneli kuwe baba, ake ngonile ngokuwa kumuzi, angazi ngenze njani ngoba mina ngiyamthanda. Ake limbuzele kubabezala wami, ake ngoneli kuwe baba, ake ngonile ngokuwa kumuzi, angazi ngenze njani ngoba mina ngiyamthanda. Awuthiyakala le ntombazane madoda ithi bayitshalise kanzima.